In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but more precisely, we will see d'ailleurs. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So, this lesson is about d'ailleurs. The connector d'ailleurs can be translated into various ways in English, including moreover, furthermore, besides, by the way, additionally, and in addition. So let's see some examples with d'ailleurs. Il parle couramment 5 langues. D'ailleurs, il a vécu dans plusieurs pays. Il parle couramment 5 langues. D'ailleurs, il a vécu dans plusieurs pays. Le film était très captivant. D'ailleurs, il a reçu de bonnes critiques. Le film était très captivant. D'ailleurs, il a reçu de bonnes critiques. Elle est végétarienne. D'ailleurs, elle cuisine souvent des plats à base de légumes. Elle est végétarienne. D'ailleurs, elle cuisine souvent des plats à base de légumes. Ils sont passionnés par la musique classique. D'ailleurs, ils assistent fréquemment à des concerts. Ils sont passionnés par la musique classique. D'ailleurs, ils assistent fréquemment à des concerts.